Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigin fu september go miti december fu a yari disi, a lin di Granlanti tyari kon, koerscompensatie fu 800 SRD gi lanti wrokoman, sosrefi bisnis wrokope, bedrijfsleven, kan gi en wrokoman belastingvrij, efu den kan koti en puru na cao, efu a cao de kaba, ma dan den bisnis wrokope, bedrijfsleven, musu kruderi fosi nanga Belastingdienst. Presidenti Chandrikapersad Santokhi 18 fu september de konde e lusu go na Mexico fu teki prati na a 16 summit fu CELAC, Community of Latin American and Caribbean States. A kruderi disi na fu den edeman fu den kondre di de na ini a Kribisi Kontren nanga Latina Amerika. A fuka di SZF verzekersma ben miti te den ben go meki labtest, tranga december fu a yari disi, SZF sma no abi fu pai gi labtest moro. Ministri fu Gesonta Afersi kisi a piki disi kba, sosrefi SZF, so meki a fuka fu pai a bogobogo moni na labtest no de moro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.